mo, nak? Ha? Hello? Papa! Oops! Sit down lang. Kasi pag natumba kang ngud-ngud ikaw. Ganda, ganda, bebe. O, sitro. Kasi mainit na na. Mainit na naman, no. Nood kami ni baby kuya, eh. Uy, dalian mo na. Malilate ka na. Pop! Sit down. Sit down, sit down. Tumba na ikaw. Ayan na si Piglet sa likod mo. Dali na, bangon, bangon, bangon. Nakataas na naman ang paa na yan. Ayos, hawak ka dyan, hawak. Hala, hawak, hawak ka. Laglag, laglag, laglag. Piglet. Ayan si Piglet. Hawak ka, hawak. Hindi bagay sa'yo nakaganyan ng paa. Kasi girl, ikaw girl. Dapat mahinhin. O talaga, buka-buka ka lagi. Kit! Kit! Ang talablab mama. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Kita panty. Tago mo. Kita panty, nak. Na, kita panty. Tago. Ikaw talaga, ha. Takip mo, takip. Kita panty. Ay, kita panty niya. Sige na. Base na ikaw.